now. And I'm seeing speaker view. No? Okay, how are we going to do this? What do you see now? We're live now on YouTube, so I'm gonna pass it back to you and let's see if this works. Did you? Yep, can you make me a co-host? Okay. Great. We're good? Now you're the host. Yep. Okay, now let me switch between views. Okay, do you see the switch? Is it me, Ricky? It's you. Yeah. Yeah? Yep. And now back to gallery, yes? Okay. No. I don't see gallery. Not on my screen. That's interesting. Okay. Whatever. All right. So I guess we're going to use a lot of spotlight then tonight here to avoid those issues. Okay, hi everyone. Welcome to Kabbalat Shabbat. We're ready. We're trying to figure out a couple of things with camera views and image views, and doesn't seem to be working. Can you make Rabbi Grover a co-host as well, Tibi? Of please? course, Rabbi Grover is going to be. Oh, I see gallery view on the YouTube stream, so it must be working. It's just when I'm looking at you as a co-host, I don't see it. Okay, look at, all right. And how can I make this happen? Maybe here. Not the chat. Can't see anything. Welcome to Modern Technology. Where's Rabbi Grover here? Hi. Oh, I knew that was going to happen. Rabbi Grover, your co-host. And I guess we're ready to begin. Okay, great. Whew. Okay. It's hard for a rabbi being muzzled like that with a mute button. Well, I feel like I've been caged. Well, you know, that's what happens when you're coming on my street. No, I'm kidding. Next time I go, I'm with you in the shul. Shabbat shalom, everybody. It's a very early Shabbat shalom. All right, here we go. We're going to play some music. Thumbs up if you hear us. Let's hear the instruments. 1, 2, 3, 2, 2, 3. Shalom Aleichem Malachei Asharet Malachei Elyon. Can you hear us? Mimelech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Sing along. Boachem leShalom Malachei Ashalom Malachei Elyon. Mimelech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leShalom Malachei Ashalom Malachei Elyon. Mimelech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedechem leShalom Malachei Ashalom Malachei Elyon. Mimelech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Nay da nay nay day day nay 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 nay. Sing the tune. Nay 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 nay. Nine, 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 nine,
All right, we're ready to do another song before our regular Lechuneran and Kabbalat Shabbat, I mean. Here's a nigun. It's called Nigun Rikud number 10 from the Chabad tradition, which I really like. So I ask here my musical partners in crime, Reuven Greiner and Yitzchak Argaman, in no particular order, to help me out with this. Let's sing this, okay? Ay na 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 ay na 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 ay na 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 ay na na ay na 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 na
That was our nigun for you. To bring you in, this was the tefillah lifnei tefillah, the necessary catalyst to get into the spirit of Shabbat, the spirit of Shabbat prayer. Lechune ranena. Actually, Yadid Nefesh. Let's start with that one first. In E, yes? Let's have a few chords before we start the song. Here we go. Everybody ready? Do you see the text on the screen? Yedid nefesh af harachama mishoch avdecha el retzonecha yarot avdecha emo hayal ishtachaveh hadarecha תדבלו ידידותיך מנופת צוף וכל טעם הדור נאה זיו
נמשיכות אהבתך אנא ערפה נעלה בהרות לה נועם זיפה אז תתחזק ותתרפא והייתה שמחת עולם ותהיה אמונה רחמך וחוסנה עלינה ובך כי זה כמה נכספתי להיות בתפארת עוזך אלה עמדה ליבי חוסנה ואל תתעלם יגע עלינה ופרוס חביבי עלי את סוכה שלומך תאיר אפס מכבודך תגילה ונשמחה בך מהר אהוב כי בא מועד וחוננו כי ימי עולם נא That was Yedid Nefesh, and we begin with Lechu Neranena. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריה נריה לצור אישנו, מקדמה פניו בתודה. נריה נריה לצור אישנו, בזמירות נריה לא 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 לא. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני.
כי אל מלך גדול אדוני, מלך גדול על כל אלו מה שברא ומחקרי ארץ את הפרות הרים לו, אשר לא הים והוא עשהו ויבשת יצר ובואו נשלחה לכלל לפני אדוני עושנו, כי הוא אדוני אלוהינו ואנחנו מרעיתו, ואת צאן ידו היום וקולו תשמעו, אל תקשו לי כיום מצא במדבר, אשר ניסוני אבותיכם בחנוני גם רעוף עולי. 40 שנה קוד בדור ואמרם תויה לבבכם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ויפים יבון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו בכל העמים, נפלאותיו כי גדול אדוני ומולל מאוד מאוד על כל אלוהים כי כל אלוהי העמים אלילים ואדוני שמיים מסעות והדר לפניו עוז ותפארת במקדשו עבור אדוני משפחות עניים עבור אדוני כבוד שמו זה עבור אדוני כבוד שמו שאו מנך בואו לחצותיו השתחוו לאדוני בהר הקודש חילו מפניו כל הארץ אמרו בגויים אדוני מלך הבתיקון תבל ועל אמות ידין עמים במשערים ישמחו השמיים ותגל הארץ ידם הים ומלואו יעלו שדי וכל אשר בון אז ירננו כל הצייה לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו נאי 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 ay nay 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 ay nay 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 ay nay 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 ay nay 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 ay nay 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 אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו עם רבים, אנא ברפול צדק. יגדו השמיים צדקו וראו כל העמים כבודו, יבושו כל עובדי פסל המתעללים בלילים.
השתחוו לו כל אלוהים, שמע ותשמע ציון ותגנה בנות יהודה למען משפטיך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני סינודה, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרו על הצדיק ולישי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה. הושיע לו ימינו וזרוע קודשו. עיני הודיע אדוני ישועתו, כי לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו. בית ישראל רבו כל אפסי הארץ, את ישועת אלוהינו. היו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצות וכל שופר. הריעו לפני המלך אדוני, זמה ים ומלואו, תבל ויושבי בר. נערות ימחה וכף, יחד הרים ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, בעמים ושרים. נאי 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 All right, that was a little bit of bluegrass from Rav Shlomo Carlebach. Moving on. Am I in the wrong psalm? Yes, I am. Adonai malach ירגזו עמי, יושב קרובים תנות הארץ. אדוני בציון גדול ורם הוא על כל העמים. יודו שמך גדול ורם הקדוש הוא, ואוזמרת משפט אהב. אתה כוננת משפט וצדקה ביעקב אתה עשית. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להדום רגליו קדושו, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל אדוני, והוא יענם. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן למו. אדוני אלוהינו אתה ניתם, אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. כי קדוש
kadosh Adonai Eloheinu romemo ki kadosh Adonai Eloheinu romemo Adonai Eloheinu ve'ishtachavu ve'har kodesho Adonai Eloheinu ve'ishtachavu ve'har kodesho. And now, Mizmor LeDavid. We're going to do congregational tune, something that we would do in our chapel. You can't hear me, Marsha? You cannot hear me. You can? Yes. Okay, Mizmor LeDavid. Mizmor LeDavid, Habu l'Adonai b'nei Yerim, Habu l'Adonai kavod va'oz, Habu l'Adonai kevod shemo, Ishtachavu l'Adonai behadrat kodesh, Kol Adonai al hamayim, El הכבוד ירים אדוני על מים רבים כל אדוני בכוח כל אדוני בהדר כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את ארזי הלבנון וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון כמו בן רמים כל אדוני חוצב להבות אש כל אדוני יכיל מדבר יכיל אדוני מדבר קדש כל אדוני יחולל איילות ויחשוף יערות ובחלו כולו מרכבות אדוני למבול ישב וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. A little change of style for the song that we sing all the time. Tibby, the music is really, really good tonight. I don't know what everybody else thinks, but Thank you. Well, you picked it this very week, new so obviously genre. it's good. Thank you. Beautiful music. Thank you, thank you. Moving on to Lecha Dodi. How are we doing in time? With time, we still have some time. Lecha Dodi. Here's an interesting one. It's a Breslover Hasidim Nigun, or a Nigun adopted or brought into Hasidic world by the Rebbe of Bratslav. And here it is. Please sing along with me. A nice little 6/8 kind of a valse. Lecha Dodi, sing along. Likrat Kala B'nei Shabbat Lekabela. By now you should know it. Lecha Dodi Likrat Kala B'nei Shabbat Lekabela. Dai dai dan da dai dan
די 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 לך דודי לקראת כלה די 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 פני שבת נקבלה די די לך דודי לקראת כלה די פני שבת נקבלה שמור וזכור I can't hear you sing בדיבור אחד Come on Marilyn a little louder ישמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתחילה די לך דודי לקראת כלה די פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי מקום עבדך בראש מקדם נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה די לך דודי לקראת כלה די פני שבת נקבלה מקדש מלך עיר מלוכה ומצאי מתוך הפכה לך שבת בעמק הבכה והוא יחמול עלייך חמלה everyone די לך דודי לקראת כלה די פני שבת נקבלה אוי התנערי מעפר קומי דיפשי בגדי תפארתך עמי אוי יד בנישי ותהלכני קורבה אל נפשי גאלה די לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה אוי התעוררי כי באורך קומי אורי אורי ובורי שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה די לך דודי לקראת כלה די פני שבת נקבלה
Ay day anna da day anna da day anna da day anna da day lecha dodi likrat kala. Ay day anna da day anna da day anna da day anna da day pnei Shabbat Kabbalat. We got a different tune for you for Lo Tevoshi, something that we have sang a few times before. Ready to go? Okay. 1 and 2 and 1 and 2 and. Lechadodi likrat kalai yadadai nadadai nadadai b'nei Shabbat Kabbalat oy veis mir lechadodi likrat kalai yadadai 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 b'nei Shabbat Kabbalat lo tevoshi velo tikalmi מה תשתוכחי ומה תהמי בך יחסו עניי עמי ונבנתה עיר אל תילה היי לך רותי לקראת כלה ידדי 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 בני שבת וקבלה דודי לקראת כלה ילדי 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 בני שבת מקבלה והיולים שיסחשוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כמסוס חתן על כלה everyone לכלותי לקראת כלה ידדי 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 פני שבת מקבלה אוי ידדי לכלותי לקראת כלה ידדי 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 פני שבת מקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תעיצי על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה היי לך דודי לקראת כלה ידדי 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 בני שבת נקבלה אוי בייס מיר לך דודי לקראת כלה ידדי בני שבת נקבלה בואי ושלום עטרת בלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה בואי חלה לך דודי לקראת כלה ידדי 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 בני שבת נקבלה היי לך דודי לקראת כלה ידדי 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 בני שבת נקבלה ידדי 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 בני שבת נקבלה. Right, Rabbi Grover, they're all yours. I don't want the singing to end. I know you don't.
but we're going to stop for a second to catch our breath. My Divrei Torah are so boring I compared know, to but compared we to need the to put up song. with Can it, I you have some know? musical background for my Dvar Torah? Shabbat Shalom, everybody. Just a short Dvar Torah today that I thought was something that I learned actually this week when I was studying the Parsha. I'll teach you some Hebrew. The word in Hebrew, eshel. Does that sound familiar to anybody? Eshel in Israel, Yogurt. when you go to kibbutz, what was that, Tibby? It's a yogurt. It's like a... That's right. It's like labne kind of yogurt, thick white yogurt. Before there was real yogurt in Israel, that's what people would eat, eshel, and you can still find it here and there in the hotels and where they have these beautiful breakfasts. You can get some delicious eshel yogurt. Eshel appears in our parsha, although it doesn't mean yogurt. Abraham plants an eshel tree in the middle of the parsha, and it outside of his home. The English translation for eshel is the tamarisk tree, and I don't know what the tamarisk tree is. Sorry, maybe there's a botanist here who can tell us what a tamarisk is, but apparently it's a tree that is great in the desert because it really does offer a lot of shade, and when you sit under it, it takes away a lot of the heat. It can cool you down in the middle of the desert. So it's typical of Abraham's personality to want to make his home more welcoming and have that eshel tree outside of his home. But it's funny that the Torah would mention this out of nowhere and not give a reason for why Abraham plants that tree. So Rashi says something really, really interesting about eshel, and then I'll relate it back to how it's used, the word in Israel today. Eshel, Rashi says, is an acronym, Aleph Shin Lamed, for Ochel, food, Shin, shtiya, drink, and Lamed, levaya. Levaya, some of you might think it is the word we use for funeral, but it doesn't mean funeral in this context. Levaya means accompaniment. So Rashi says what it's saying is Abraham's hospitality really consisted of three things. There was the material aspect. He would give you what the things you needed, that is something to drink, something to eat. But there was something more important that Abraham gave with his hospitality. Levaya gives the traveler a sense that they are not alone, that they matter, that somebody is with them on the journey. And it's, I think, a beautiful idea that Abraham wasn't just interested in giving people what they need physically, but also what we all yearn for deep down, especially in the middle of this pandemic. Just the feeling that we're connected to each other and we're journeying through this together. Ochel shtiya, but levayatu, a feeling of togetherness. I thought that's a beautiful idea of Rashi. And then I found out that term was distorted by the business community in Israel. How so? If you do a business trip in Israel and you ask your accountant, you are entitled to write off eshel. You do a business trip, you're entitled to write off eshel? What does that mean? Eshel in modern Hebrew, when you say I can write off my eshel, your ochel, your shtiya, okay, and your lina, and your hotel bill. So this beautiful term, sort of, I think, is still connected to Abraham, but now it's used popularly by accountants. So look at the beauty of the Hebrew language. From yogurt to a tree, to the feeling of companionship, to an accounting term. Hebrew never ceases to amaze me. I wish you all an Eshel Dika Shabbat. I don't mean yogurt. I mean, there's Marilyn showing me a picture of the beautiful Eshel tree. May the Shabbat be a shade for all of us against the heat of our busy lives. And more importantly, may it give us a sense of levaya, of joining together in this observance with the rest of the Jewish people. Shabbat Shalom.
Shabbat Shalom. Thank you, Rabbi Grover. I would like to ask Marlene Exsmith. I can see you're here. If you don't mind to unmute, and once I sang in Hebrew Psalm 121, would you like to read the English version of it? Is that okay? Let me unmute. Can you unmute? Yeah. Thank you. שיר למעלות, הישא עיני להרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מאדוני, עושה שמיים על הארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צלך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. ניי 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 A song of ascents. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Thank you, Marlene. Thank you so much. We're continuing with the prayer in place of mourners Kaddish for all those who are in need of saying Kaddish. Please rise and recite with me. Ribono shel olam, Elohei haruchot lechol basar. Master of the world, God of the spirit of all flesh, it is revealed and known before you that it is our fervent desire to praise your name and to remember and honor our beloved. By reciting the mourner's Kaddish in the company of a minyan, though circumstances prevent us from doing so, may our yearning and prayers find favor in your eyes and be accepted and received before you as if we had prayed that Kaddish. May you grant hope and healing to all who suffer, and may we soon be able to once again safely gather in holiness and joy. May your name, Adonai, be elevated and sanctified everywhere on earth, and may peace reign everywhere. Ose shalom. Ose shalom bimroman, uyase shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imaru
shalom, hu yaseh shalom. Shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Hu yaseh shalom, hu yaseh shalom. Shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Ve'imru amen. Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom. Shabbat, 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 Shabbat shalom. Shabbat shalom, Shabbat shalom. Shabbat, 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 Shabbat shalom. Shabbat, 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 Shabbat shalom. Shabbat, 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 Shabbat shalom. Shabbat shalom, Shabbat shalom. Shabbat, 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 Shabbat shalom. Shabbat shalom, Shabbat shalom. Shabbat, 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 Shabbat shalom. And we're going to take you back to the Nigun we sang to you in the very beginning of today's service in G minor, please. 1 and 2 and 3 and 4. Sing along. The text is very easy, okay? Just before dinner, it's good. You can even dance. You can ask all those who feel like dancing. Don't hold back. Not even for a second, okay? 1, 2, 3, go. You are not real dancers, eh? Okay, let's get up. Come on, Doris, show us how to do it. Come on. Thank you, Ruben Grinder and Yitzhak Argaman, for playing with us and singing with us tonight. Shabbat shalom, everyone. Let's unmute you all.